Existen en nuestra sociedad dos grandes autoengaños, como diríamos, dos clichés. Número uno, no doctor, a mí me gusta usar medicamentos naturales. Y yo le digo, ajá, el agua. ¿Qué es el agua? Oh, eso es lo más natural que hay. El agua es la vida. Manito, ¿y qué es el agua? H2O. Dos elementos de una tabla periódica de química. O sea, que el agua es química al cual tú no estás de acuerdo porque no te gusta usar cosas químicas. Ese es el primero. Y el segundo, no, doctor, yo practico la medicina milenaria china y la medicina milenaria hindú. Y le digo yo, ajá, pero la medicina que tiene miles de años en China, hasta 1960 hacía que los chinos lo que duraran fueran 30 años, porque los chinos se morían de 30 y 40 años, no vivían más de 40 años con su medicina milenaria. Y no voy a hablar de la India, donde la gente se moría a los 29. Entonces no vivían nada. El que duraba 60 años era considerado un sabio. Por eso es que en las culturas chinas y en la cultura hindú, el que pasa de 50 años ya es un sabio, porque la medicina milenaria no hacía nada. Hasta que un inglés no cogió la Rauwolfia y la convirtió en un antihipertensivo. Se llama la reserpina. Y hasta que Alexander Fleming no hizo la penicilina. Los chinos y los hindú duraban 30 años. Estamos claros, ¿verdad? Estamos claros con eso. Entonces, hoy vamos a hablar, estoy solo en cabina, de este nuevo movimiento. Tiene 40, 50 años, desde los años 60, desde que entró lo que se conoce en el movimiento filosófico social de los años 60, lo que le llamaban la época de Acuario, ¿no? Que comenzó esa respuesta a la guerra, así de forma radical, porque cada época, cada sociedad le da una respuesta radical a la guerra. Imagínate tú cuál fue la respuesta a la guerra de Vietnam. La guerra de Vietnam que lo comienzan los franceses. Los franceses que verdaderamente comienzan en Vietnam esa famosa guerra, la siguen los norteamericanos. Y el mundo vivió alrededor de la guerra de Vietnam muchos años, por los problemas ideológicos, ¿no? Y la famosa dualidad filosófico, social y política que vivía el mundo a mediados del siglo XX, que era el comunismo y la democracia, vamos a llamarle así. Entonces, esa respuesta radical a la guerra de Vietnam fue el movimiento hippie. Movimiento hippie que mucha gente lo delimita desde 1968 en Francia, ¿no? Ese famoso discurso que dio Jean-Paul Sartre, que ahí fue que se enchismoteó, sería, con Michel Foucault, esos famosos filósofos de finales del inicio del posmodernismo, vamos a llamarle. Y ahí comienza ese proceso, ¿no? Que dividió a los Estados Unidos en dos, los proguerras y los hippies antiguerra. ¿Qué entró ahí a la sociedad? Entraron las grandes moléculas psicodélicas. Esas moléculas psicodélicas que después del trauma hippie fueron desaparecidas legalmente de la sociedad, por ejemplo, norteamericana, y que ahora, 40 años después, 50 años después, estos mismos modelos de drogas psicodélicas, nosotros los psiquiatras le estamos encontrando un uso clínico adecuado, donde hablar de LSD, hablar de ayahuasca, hablar de psilocibina, hablar de hongos, era el infierno, ¿no? Eso era lo peor del mundo. Ahora, los propios psiquiatras estamos obviamente, donde se está haciendo medicina de primer mundo, pues obviamente estamos utilizando dosis de psilocibina, la misma ayahuasca, el peyote, la ketamina,
¿no? Que la ketamina es otra cosa, porque la ketamina es un anestésico, pero lo estamos usando para sacar de procesos depresivos resistentes. Un proceso depresivo resistente no es cualquier cosa, es cuando una depresión no ha respondido a un trial, a un seguimiento de tratamiento por más de, vamos a llamarle así, 12, 16 semanas. Entonces uno puede hablar de algún tipo de depresión resistente. Entonces la ciencia, como siempre, es la ciencia la que termina pagando los platos rotos de la sociedad represiva, de los tabúes que la sociedad va implantando, ¿no? Por alguna razón. Recuerde que hemos hablado aquí que la razón por la cual los psicodélicos y la marihuana fueron prohibidas realmente era por el negocio del cigarrillo, por el tabaco. Y hemos tocado ese tema en muchísimas ocasiones. Pues ahora, en esta nueva época posmoderna, la tendencia de la psiquiatría posmoderna, la psiquiatría del siglo XXI, lo que yo le llamo, y le llamamos un grupo de psiquiatras, la psiquiatría de precisión, está utilizando todos estos psicodélicos, sacándole la parte medicinal para sintetizar moléculas que ayuden con los estados mentales. A veces la gente no respeta realmente lo que es la psiquiatría y los estados mentales. A veces uno ve un paciente que viene y te dice, no, yo tomo 6 medicamentos. Yo estoy, doctor, yo no puedo utilizar tantas cosas. Le digo yo, ajá. ¿Y qué tú usas? Me dice, mire, doctor, yo uso la rosuvastatina para el colesterol, un antihipertensivo, porque una vez me encontraron la presión alta y me están dando también un beta bloqueador, porque un día yo dije que tenía como una arritmia. Pero además de esos 3, yo uso lo suyo, doctor. Yo uso el litio. Usted me tiene el litio, me tiene en un medicamento que se llama olanzapina y usted también me está dando una gota para dormir. Yo no puedo seguir así, doctor. Entonces, yo me siento, ¿verdad?, con él. Casi siempre anda la pareja de esa persona, ya sea mujer o hombre, ¿no? O anda la mamá, o anda el papá. Normalmente o la pareja o los padres. Y entonces yo le digo a ese paciente, mira qué es lo que pasa. Mira la idea que nosotros, la sociedad, y es una realidad lo que estoy diciendo, tenemos de la medicación psiquiátrica, para después volver a entrar a la medicación natural. Tú no se te ocurre ir donde el cardiólogo que en una ocasión te encontró la presión alta y te puso medicamento, y que en una ocasión tú tuviste unas palpitaciones y te puso un medicamento antiarrítmico para que tuvieras más tranquilo tu corazón, y porque en una ocasión tú tuviste el colesterol dique en 200 y pico, que no es nada, porque al final el colesterol es lo que de la cosa que nutre el cerebro. Hay que tener mucho cuidado con lo del colesterol, ¿eh? Ahí tengo yo que darle la razón al influencer que un día yo ataqué aquí, pero hay que darle la razón en muchas cosas, como yo bien dije en el video. ¿A usted no se le ocurre ir donde el cardiólogo y decirle, quíteme eso? Y el cardiólogo lo que trata es ese pedazo de carne con 4 cavidades que se llama corazón, un músculo con 4 cavidades. Pero los medicamentos de tu cerebro, que yo te los doy para que tú puedas sobrevivir, para que tú puedas trabajar, para que tú puedas mantener a tus 6 hijos que tienes, porque como buen bipolar en la calle tuviste hijos, eso tú quieres que yo te lo quite. Y la propia esposa tuya que está al lado tuyo quiere que yo te lo quite. Porque no se respetan los medicamentos del cerebro, pero sí se respetan los medicamentos del corazón. No, doctor, pero que el corazón mata. Lo que se muere es el cerebro, hermano.
Pero la cultura y la ciencia cardiocéntrica, o sea, la medicina, gira alrededor del corazón, producto de lo que culturalmente se nos ha inculcado. Ellos dicen, no, el corazón es lo más importante. No, no es así, señores. Es cierto que el corazón tiene un infarto, ¡pum!, y se acabó la vida ahí mismo. Pero no quiere usted que se le muera un pedazo de cerebro, porque seguir viviendo con un cerebro defectuoso es peor que morir. Eso es una realidad. Entonces, normalmente, todavía en nuestra sociedad, los medicamentos psiquiátricos, los medicamentos de nuestro cerebro, se ponen a un lado. Pero nada, vamos a tomar la primera pausa. Yo voy a seguir hablando ahora de esta moda acientífica del uso de medicamentos naturales que ha demostrado que al final y al cabo, como todo en el postmodernismo, es un jodido negocio. Obviamente, los famosos, esos tesis, ¿no? Té. El té es una hoja, señores. El té no es una bebida. El té es una hoja que se hace una bebida y le pusieron té. Pero realmente el nombre no es té. El nombre es infusión. O sea, los diferentes té que hay, té como la palabra Gillette. Gillette es una marca de navaja, ¿verdad? Pero se le ha pegado que Gillette es la navaja. Lo mismo con el té. El té es una hoja derivada del sur de Asia, ¿no? Donde se hacía la infusión, que le llamaban té, y se hizo tan famoso el té, que le llaman té a todo. Pero realmente son infusiones. Entonces esas infusiones chinas, que eran buenísimas para la salud y era lo que daban desde hace 1000 años, ayudaba, señores, pero no era medicación. Porque los chinos no dejaron de vivir vivían 40 años, no más. Entonces no servían. No tenían efecto antibióticos realmente, no tenían efecto antihipertensivos realmente. Que el ajo es bueno para la presión. Ajá. El ajo es bueno para la presión. Sí, mira qué bien. Llega a una emergencia con 180, 100 de presión. Y ponle ajo por donde tú quieras. A ver si le va a bajar la presión. Entonces, por Dios. No, que el té de ajo es bueno para mantener la presión baja. Sí. Cuando tú la tienes bajita o cuando tú estás medicado, si tú quieres una ayudita extra, bébete un té de ajo. Yo no le digo que no. Pero lo que yo no puedo decir, y ahí es donde viene mi encontronazo con estos representantes de ventas de productos naturales, porque eso es lo que son. La mayoría, no todos, pero la mayoría de esos que están promoviendo productos naturales, lo que son es representantes de venta, porque ellos te venden el producto ahí mismo. Yo te receto un medicamento y usted se va a la farmacia a comprarlo. No, pero el que está recetando un producto natural lo tiene en stock y la consulta te cuesta $1 y el medicamento te cuesta 1000. Mira qué bien. Entonces, no, yo voy a donde el doctor, que el doctor cobra barato. Cobra barato. Y las cuatro sanganadas que tú te vas a llevar. Los 4 infusiones, el 3T y 7 pastillas de manganeso y de cosas. ¿Cuánto te costó todo eso? Entonces, vamos a declarar que no todo el mundo, obviamente hay médicos naturistas. Yo me llevo muchísimo del doctor Canelo. Yo le pregunto, Canelo, mira, ¿qué hay natural para tal cosa? Pero no es que yo voy a dejar mi pastilla de la presión para beberme lo que me da Canelo. Pero el Canelo ayuda. Por ahí está Frank Canelo. Frank Canelo es un tipo que se ve saludable porque él hace una vida saludable. Entonces, un saludo a mi hermano Frank Canelo, que ha venido aquí al programa. Pero lo demás, hay otro grupo que lo que está es vendiendo productos. Hay 2 o 3 médicos buenísimos. Ahora, cuando esos médicos buenísimos, naturistas, te dicen, tómate esto y deja el medicamento
que te dio tu gastroenterólogo, por ejemplo, entonces ya tenemos problemas. Tú ves, ya tenemos problemas. Tú puedes ir donde fulano, hacer todas tus medicinas naturistas. Yo personalmente, en el COVID, y tengo que decirlo, y todavía, yo uso ozono. Yo me inyecto ozono mensualmente con el doctor Humberto Ramírez, quien es naturópata. Medicina alternativa principalmente. Y Humberto Ramírez está en neurociencias. Está en mi grupo haciendo medicina alternativa. Y yo me pongo ozono todos los meses. Y hasta el día de hoy yo no he tenido una prueba COVID positiva. Yo me cubro. Yo en mi consultorio hasta hace un mes trabajaba con una mampara, pero en físico. Porque ese es otro problema que hay ahora, señores. Todavía hay médicos que le ha cogido el gustico a trabajar online. Hoy, ¿cuál es la razón de trabajar online? ¿Usted vive en Nueva Zelanda? Esos médicos que están trabajando online todavía, atención, y esto es muy importante, atención la gente del Instagram. Esos médicos que están trabajando online desde la propia República Dominicana, que posiblemente viven a 3 casas del paciente, lo que van a provocar es que el dominicano haga una consulta online con un médico de España o de Estados Unidos. Ahora no le podemos decir que no. Cuidadito con esos médicos que están dañando la práctica médica. Y esos médicos que todavía están trabajando de que online, cobrando miles de pesos online. Personalmente nunca trabajé online. En febrero, marzo, abril, mayo del 2020, cuando la China estaba agria, cuando el limón estaba agrio, yo abría mi consultorio y yo veía a los pacientes míos en físico. Claro que a veces hago consulta online de un paciente que está en Estados Unidos, que ya yo lo vi físicamente y que le puedo hacer una consulta, que está fuera del país. Pero paciente nuevo yo no lo veo online. Yo no veo un paciente nuevo online. Yo recibo miles de llamadas por esta misma vía, señores. Un saludo a Rhode Island y a Boston, Massachusetts, que le encanta el recetario, que me llaman, doctor, yo quiero una consulta con usted. Yo le digo, yo no puedo. Usted tiene que venir al país. Ahora, cuando usted sea paciente mío, bueno, yo le puedo recibir una llamada después. Entonces, esa medicina online, cuidadito, que hay muchos médicos que se han acostumbrado a estar trabajando desde su casa, en short, pantaloncito corto, Eso no debe ser ya. Y se lo digo responsablemente a esos médicos que siguen trabajando online. Tengo amigos que lo están haciendo. Entonces, el tema es ese. Usted va a la consulta y a usted le dicen, tómese magnesio. Eso es lo primero que dicen, que el magnesio tal o el magnesio tal. Y ahora usted ve 1000 gente hablando qué tipo de magnesio, si el citrato de magnesio, si el yo no sé qué de magnesio, si el sulfato de magnesio. Ese no es el punto. El punto es que no es verdad que el magnesio sirve para todo. Aquí le dan magnesio a todo. Pero resulta que al lado del magnesio, en la misma tabla periódica de química, hay un elemento que se llama el litio, que lo usamos nosotros los psiquiatras. No, pero ese no se puede beber. Que ese sí verdaderamente cura. O sea, el litio tiene 1000 propiedades mucho más efectivas que el propio magnesio. No, pero ahora le cogió a la gente con magnesio, con el calcio, osteoporosis y calcio. Entonces hay que ir a buscar esos productos. Entonces ahora ya no está de moda el multivitamínico. Amigo, cómprese un multivitamínico que contenga calcio, magnesio, fósforo, sodio, potasio, B1, B2, B3, B4, B5, B6, B7, B8, B9, B10, B12. No. Ahora, en la misma tienda donde te venden eso, te van a vender uno que dice magnesio nada más. No, esto es magnesio nada más. O esto es zinc. Porque el zinc sirve para la caída del pelo. Y ahora te quieren vender un zinc. Coño, cuando tú vienes a ver, tú te estás tomando 9 tabletas naturales, que de naturales usted tiene que ponerle sinónimo de química, porque el magnesio es química, porque está en la tabla periódica de química, es un elemento químico. Esa es la realidad real. No, magnesio es natural.
Otro lío. No estoy hablando de lío hoy nada más. No, doctor. Yo no me voy a beber esos medicamentos suyos para el sueño porque me van a hacer adicto. Ya yo hice un video que salió muchísimo, el que le digo, pues jódase, no se lo beba y siga sin dormir. Pero ese no es el punto, y el punto es el siguiente. Yo voy a beber algo natural. Y yo, ajá, ¿y qué es lo natural que tú te vas a beber? Me dice, yo estoy bebiendo melatonina. Y le digo yo, pero amigo, ¿usted produce melatonina en su glándula pineal? Quiere decir que si usted de afuera, por una pastillita, usted se bebe melatonina, eso no es natural. Usted se la bebiendo de afuera. Usted sabe lo que usted está produciendo. Que su glándula pineal deje de producir la melatonina natural. Entonces, el cliché de que la melatonina es algo bueno para el sueño porque es natural, es lo contrario, querido amigo. Es todo lo contrario. Usted está inhibiendo su producción de melatonina, de melatonina usted mismo. Entonces, no es natural lo que usted está tomando. Métase en el caco eso, que la ciencia es una. Que cambia, claro que sí. Claro que cambia. Por eso es ciencia, porque va avanzando. Da 3 pasos para adelante y 2 para atrás. Y a veces da 2 pasos para adelante y 4 para atrás. Ustedes no recuerdan el lío que se armó con el COVID. Los científicos dando esto y después dieron lo otro y después dijeron que no, que sí, que esto sirve, que no sirve. Usted sabe las patadas que se ha dado con la ivermectina. Y al día de hoy, todavía no nos ponemos de acuerdo los médicos y la ciencia si la ivermectina es buena o no. Hay gente que dice que es lo mejor. Hay otra gente dice que no sirve para nada. Entonces, ¿por qué? Porque la ciencia va avanzando y se van buscando respuestas. La ciencia es así. La ciencia es trial and error. Tratar y hacer errores. Pero realmente quería poner clarito lo de la melatonina. Porque la melatonina, ahora todo el mundo, hasta la gente joven, hasta los niños están bebiendo gomitas de melatonina. Oye, pero usted lo que está produciendo es que su propia glándula pineal, su cerebro, no produzca la melatonina para regular su ciclo circadiano y lo que se llama el sistema reticular ascendente, usted lo está distorsionando. Ah, no. Pero cuando uno habla así y entonces dice, vamos a hacer ciencia, viene una carajita en una farmacia de productos naturales y te dice, no, esto es natural, bébese esto. Y no sabe lo que es ni el ciclo circadiano, ni el sistema reticular ascendente, ni los neurotransmisores que están envueltos en el ciclo circadiano, nada de eso. No, pero bébase esta melatonina que es buena. Entonces el magnesio sirve para todo. La melatonina es natural y no es natural. Los mismos cannabinoides. Nosotros aquí defendemos el concepto del cannabis, pero tampoco es que el cannabinoide sirve para todo. Tampoco es que el cannabinoide es la solución del mundo, como hay un amigo mío ahí en las redes, que lo único que ve en la cabeza es marihuana. Como, hermano, tranquilo, que eso no sirve para todo. Lo que dice la ciencia, la gente, que sirve para todo, sirve para poco. Si fuera así, todavía la moringa estuviera de moda. ¿Y dónde está la moringa? ¿Cuánta gente sigue utilizando moringa? Ay, ¿cuánta gente usa la penicilina desde que Alexander Fleming la sintetizó por una serendipia en los años 40, finales de los años 40, 50, inicio de los 50, por ahí fue que inició? ¿Cuánto? La vida entera. Y la moringa, nadie. Ya no la usa nadie. Ya tú la ves en los supermercados, así que se pudren en los supermercados. Porque ahora no es la moringa que está de moda, ahora es la jeringa cualquiera. Señores, la ciencia médica siempre ha estado bombardeada por las creencias, ¿no? Por los mitos. Ha estado bombardeada por la brujería. Recuérdese que los primeros médicos no éramos médicos, éramos brujos. Y todavía si hay una especialidad médica que se parece a la brujería, somos nosotros los psiquiatras.
porque todavía los psiquiatras, la misma sociedad no ha establecido que la psiquiatría es una subespecialidad médica que trata los fenómenos que ocurren en el cerebro y que nosotros tratamos el contenido del pensamiento. Nosotros tratamos la conducta humana que se expresa a través de las acciones que se comandan desde el cerebro y que el órgano objetivo de nuestros fármacos es el cerebro y es al cerebro donde van nuestros fármacos. Ah, no, todavía tú sales por ahí y un psiquiatra y un brujo es lo que más se parecen. Eso es así, porque esa es nuestra sociedad. Entonces yo quería justamente hacer este programa, porque así como repito y digo, hay médicos naturistas que ayudan mucho. Yo mismo utilizo medicina alternativa. Ya le expliqué que yo uso el ozono, donde Humberto Ramírez, nuestro hermano, que nunca ha querido venir a este programa, porque él se queda bajo perfil. Él es una persona bajo perfil, pero tiene cientos y cientos de pacientes y los estudios de él así lo dicen. Nos protegimos con el ozono, nos protegimos con el disulfito de cloro, ¿cómo se llama? Sí, el cloro. Me bebí mis vasos de cloro en muchas ocasiones. ¿Por qué? Porque hay que ayudarse, pero eso no implicaba que si me daba un COVID yo no saliera corriendo para una unidad médico y cuidado intensivo tradicional y normal, porque eso es la realidad. Entonces, el médico naturista que pretenda cambiarle sus fármacos tradicionales por medicina natural, revísese. Porque lo que hay que hacer es trabajar en equipo. Pero no es verdad que un paciente te puede decir que porque te va a meter café, ya tú no tienes que hacerte una endoscopía y una colonoscopía. Ah, no, que te voy a hacer lavados de borra de café. Muy bien, hágase el lavado de borra de café, pero no deje de hacerse la colonoscopía. Porque la borra de café no sustituye la colonoscopía. Y ese es el tema de hoy. Yo quiero, como los miércoles muchas veces, si no traigo un médico de Grandes Ligas, yo estoy solo en cabina, vamos a hablar con ustedes, porque ese es el objetivo, hablar con ustedes. No me hagan preguntas de medicina natural, que yo no soy naturista, pero vamos a hablar de todos estos conceptos que hay, de gente que todos los meses va a una tienda naturista y sale con 20,000 pesos mensuales de producto. Y después tú le dices a esa persona, mira, pero esta pastilla que venden en genérica en Suecia es un multivitamínico que se lo dan a los niños y se lo mandan a los niños de África. Ese multivitamínico de Suecia, feo así, un patillón grande, contiene absolutamente todos los frascos que tú tienes y que tú compras todos los meses y que gastas 20,000 pesos en esos medicamentos. Y entonces, al final, productos de venta, médicos que se convierten en representantes de ventas. Esa es la realidad real. Vamos con el pueblo. Vamos a comenzar 5669393. Apúntelo, quédese ahí en el aire, que vamos a tomar una pausa y luego seguimos. El tema de hoy, el cliché que hay con lo llamado natural. Y vuelvo y siempre repito la misma historia. Lo más natural del mundo es el agua. Lo más natural del mundo es el aire. ¿Y el aire qué es? Oxígeno y nitrógeno. ¿Y el agua? Hidrógeno y oxígeno. Entonces el oxígeno, que es lo más natural del mundo, es químico. Y está en la tabla periódica, ¿no? Simple y sencillamente es una realidad real que la gente no le gusta entender porque no le gusta entender. Buenas, vamos con el pueblo. 566-9393, 566-9393. Cualquier cosa que quiera comentar sobre el uso de productos naturales. Buenas.
Mire, no solamente que son carísimos, eso por un lado, pero otra cosa, usted dijo ahorita que eran medicamentos. Tengo entendido que la mayoría son suplementos. Corríjame, por favor. Totalmente cierto. Ahí Gracias. es donde está el detalle. La medicina alternativa, la medicina natural, vamos a llamarle así, se podría considerar una medicina suplementaria. ¿Entiende? Pero no sustitutiva. Usted, mire, usted ya hizo el programa. Usted entendió el programa más que yo mismo. Suplemento significa que suplementan, que ayudan, que se pueden dar además de. Lo que usted no puede es crear una cultura de satanizar la medicina tradicional para usar los suplementos como sustitución de la medicina natural. Usted me hizo el programa. Muchas gracias por esa llamada. Buenas. Buenos días, Héctor. Buenos días, Héctor. Es la doctora Molina. Amén. Tu comentario, cuéntame. Héctor, increíble tema el de hoy. Hace tiempo que te lo iba a pedir. Pero esto es un boom, un boom importantísimo, porque yo estoy contigo, yo soy médico de atención primaria y eso mismo hago yo con todos los pacientes que están tomando melatonina. Digo yo, pero ¿y qué es lo que usted está haciendo con usted, con su vida? Y otros suplementos también, de que va a dejar la presión porque la tiene bien. Es increíble, te felicito y gracias, Molina. hermano. Gracias. Así mismo es lo de la melatonina, señores. Como le digo yo a mis pacientes, usted es azafata, usted es sereno, usted trabaja lo que se llama night shift, usted trabaja de noche, usted trabaja en un call center, donde usted 5 días a la semana amanece de 12 de la noche a 5 de la mañana o a las 6 de la mañana o a las 8 de la mañana y entonces los fines de semana el sueño se le disregula. No, entonces, señores, por favor. ¿Qué es que dice así? No hay un famoso, eso Franklin Mirabal, que dice, señores. Buenas. Bueno, doctor, mire, yo tengo un major en Health Science y yo trabajé 4 años en un programa psiquiátrico corriendo grupos. Ok. Y el problema mío era que el punchline para vender cosas supuestamente naturales, sí, lo que estaba haciendo era que la gente comprara, dejara de tomar el medicamento psiquiátrico, y yo tenía muchos pacientes haciendo supuestamente una terapia de marihuana. Sí. Y yo le decía, pero tú se lo dijiste a tu doctor, porque hay medicamentos que te receta el doctor para crear un balance en tu cuerpo, en tu mente, y hay cosas supuestamente naturales que pueden ayudar, contrarrestar una cosa con la otra. Entonces tú tienes que contarle todo a tu doctor que tú estés tomando para que no vaya a dañar una cosa con la otra. Así es. Yo tenía pacientes que pensaban que nada más se podían tomar la pastilla de litio cuando estaban deprimidos. Sí. Yo tenía que decirle a ellos, no, tú tienes que tomártela porque toma tiempo entrar al cuerpo. Tú no puedes nada más porque te sientes, tú sabes, deprimido un día, venir y coger y tomártela, porque eso no es una pastilla para el dolor de cabeza. Así mismo. ¿Dónde tú vives? ¿De dónde tú eres? Ahora mismo estoy en Pensilvania. En Pensilvania. Ahí hice yo medicina interna en Filadelfia. Me encanta Pensilvania. Habían pacientes que yo tenía que monitorear el medicamento y dárselo yo misma y ver que se lo tomaran. Porque esa es la gran tragedia. Esa es la gran tragedia. Gracias por tu llamada. Excelente llamada desde Pensilvania. Así mismo es. El gran problema de la psiquiatría es eso, que el paciente se resiste de 1000 formas a tomarse los fármacos. Y ustedes, nuestros ayudantes, los terapistas, los que hacen abuso de sustancias, los que hacen terapias, ¿no? Los social workers principalmente, tienen un serio problema porque los pacientes se les desestabilizan tan pronto comienzan a dejar los medicamentos por 1000 razones. Así mismo es. Y sí, la cannabis, la vaina con la cannabis, que la cannabis sea un suplemento que puede servir para muchas cosas, no significa que la cannabis puede en ningún momento sustituir la medicación psiquiátrica. Buenas. Aló, buenas. Diga usted. Sí, un saludo desde Orlando. Orlando, Florida. Para felicitarlo por el programa de ayer. Estaba pasando por una situación similar y de verdad he compartido el video
de que el amor en realidad no existe. Puede existir la comprensión o otra cosa. De verdad lo felicito a todos. Bueno, el programa al final lo que dice, el amor puede existir, pero hay diferentes tipos de amores, pero no hay cosa más frágil que el amor. Y la gente dice, no, el amor sirve para... No, mira, el amor se rompe por 100 pesos. Buenas. 566-9393 809-809-566-9393 para la gente, para que la gente que está en Estados Unidos. Buenas. Buen día. Diga usted. El taxista, doctor, ¿cómo se siente? El taxista, dime tú, hermano. Aquí, viendo que estaba viendo que es mejor comprenderse que amarse. Wow. Si uno se comprende, uno llega más lejos. Diablo, esa es buena. Es mejor comprenderse que amarse. Wow. Está buena esa. Así mismo es. Lo que pasa es que el amor va cogiendo diferentes formas. Buenas. Buenas. Diga usted. La bendición para todos. Gracias. ¿Cómo que se dice? Amén. Sobre el tema que están comentando. Naturales. Sobre la medicina natural. Sí, señor. Ya en el mundo no es, ¿cómo le digo? Y disculpe. No se está viendo la necesidad de brindar un servicio médico o de qué cosas, sino el beneficio económico. Así es. No importa. Amazon, ¿Qué tipo de... tú agarras y abres cualquier lugar y tú ves muchísimos productos. La melatonina se vende, mira, es de las cosas que más se vende por Amazon, de los productos de salud, y el cannabis, la cannabinoid, el aceite de cannabinoid. Eso es lo que está de moda. Y yo vuelvo y repito, la melatonina tiene su uso. La cannabinoide también puede ayudar en muchas cosas, pero no sustituye. Y si usted se pasa, pregúntese usted mismo, oye, pero yo tengo 2 años bebiendo melatonina para dormir. Déjala para que tú veas. Déjala, a ver si tú vas a poder dormir. Entonces, tú eres dependiente a la melatonina. No, a la melatonina no. Pero si yo te receto algo para dormir, sí tú estás dependiente a eso. Pues tú estás dependiente a la gomita esa, que tú la pides por Amazon. Y entonces... Así que todo el mundo, gracias por sus llamadas. La verdad es que hemos estado hoy como de acuerdo. Pero, vuelvo y digo, la señora que llamó y dijo, suplemento. Eso sí, los suplementos naturales son suplementos que en muchas ocasiones hacen mucho bien. Pero no pueden sustituir la medicina natural. 566-9393. Buenas. Aló, buenos días. Diga usted. Buenos días. Dígame. Doctor Guerrero, que yo le quería pedir a ver si usted hace un programa informando a sus oyentes sobre la fibromialgia. Sí, te lo debo. Fibromialgia, mira, te lo debo. Déjame ver si yo el miércoles que viene te hablo de fibromialgia, porque ese es otro temazo, te lo prometo. Buenas. Buenas, doctor. Felicitarlo por un joven de 25 años, de lo que nos agregamos a la ciencia. ¡Ey, manito! Así que me gustan. 25 años, nueva sangre, escuchando el recetario. ¿Qué pasó? Ay, se me cayó la llamada. Buenas, él está ahí. ¿Aló? Doctor. Ay, se cayó. Vuelve y llama. Doctor. Dígame. ¿Qué tipo de marihuana yo puedo consumir después que me dio un ACV? Mira, lo que pasa es que en República Dominicana la marihuana es ilegal. Y entonces, si tú no quieres que a mí me saquen de aquí preso hoy en la mañana, me saquen de aquí esposado, ¿no? Yo no te puedo recomendar, porque el punto no es qué tipo de marihuana. Lo que tú tienes que ir, si tú estás en Estados Unidos, en un estado donde está legalizada la marihuana medicinal, es ir donde un médico canábico, y él sí te va a ayudar directamente con el tipo de cannabis que tú necesitas. Es bueno que le quitemos la parte de marihuana, ¿no? Vamos a hablar de marihuana, vamos a hablar del cannabis primero. Ahora, si es marihuana lo que tú necesitas, entonces tú tienes que estar en un estado norteamericano o en un país como Israel, como muchos países de Europa, donde ya está legalizada la marihuana, tanto medicinal como recreativa.
Pero aquí en República Dominicana, mientras yo esté sentado aquí en un estudio en la zona del Julieta, detrás de la Churchill y al lado de, ¿cómo se llama? El Bravo este. No, el Bravo no, este es la Sirena. Frente a la Sirena y al Bravo está ahí mismo para darle propaganda a los dos, que por cierto no se anuncian. Así que aquí estamos. En el Julieta yo no puedo recomendar médicamente en nuestro país el uso de la marihuana. Buenas. Buenos días, doctor Guerrero Heredia. Diga usted. Doctor, yo tengo una inquietud. Sí, señor. Yo tengo doctor, pero yo me he dado cuenta que yo solo embarazo cuando estoy borracho. ¿A qué se debe eso, doctor? Cuando estoy alcoholizado. Bueno, tal vez no eres tú el que embaraza cuando estás alcoholizado, sino que con la borracha que tú te acuestas, ella sale preñada cuando está borracha. Próxima llamada. A preguntas tontas, respuestas tontas, ¿verdad? Pero los psiquiatras tenemos que contestarlo todo. No, pregúntale a la borracha con que tú te acuestas, que es la que sale preñada. Buenas. Buenas tardes, doctor. ¿Qué tal? Diga usted. Buenos días. Doctor, yo estoy llamando por mi sobrino. Él tiene 26 años. Ok. Pero hace como 2 años él desarrolló un episodio que no sé cómo llamarlo, si fue un ataque de ira, porque dio golpe, desbarató todo en la casa. Sí. Mi hermano lo puso en manos de una psiquiatra que después falleció, lo puso en manos de otro, pero como que se descuidaron, a él le recetaron unos medicamentos. Tengo poca información porque mi hermano ha estado muy hermético con este tema. Sí, eso es un problema, la vergüenza. ¿Tú sabes lo que él toma? ¿Tú tienes una idea de algún medicamento? No, déjala en el aire. ¿Algún medicamento que él toma para yo darte una idea de lo que él tiene? Ni idea. Lo único que mi hermano nos dijo fue que tenía el litio bajo, que ya tiene... Ya, esa es la primera... Mira lo grande. Ya con ese dato que tú me diste, fíjate... Como los psiquiatras podemos utilizar cualquier información importante. Ya el hecho de que tú me digas a mí que a él le midieron el litio, ya yo me di cuenta que el psiquiatra que fue no tal día. No fue bueno, porque el litio no se mide. Oigan qué vaina. Oigan esto. Que él me dijo, no, que el hijo mío tiene el litio bajo. No, todo el mundo tiene el litio bajo, porque el test de litio que se le hace a la población es un test que se hace cuando usted toma litio. Eso es algo que no ha habido forma de que los médicos no psiquiatras entiendan, que el litio no se mide. Yo lo he dicho, tengo 20 años en la radio diciendo eso mismo. El litio no se mide, señores. El test de litio tradicional que se hace en los laboratorios está restringido a los pacientes que están en tratamiento con litio, que toman litio. Si yo me hago un test de litio y se lo hace usted, doña, y se lo hace cualquiera de nosotros, le va a dar 0.1, 0.2. Entonces ya, para comenzar, el hombre no lo han tratado bien. Se han descuidado la familia, típico, el patrón de descuido con respecto al tratamiento psiquiátrico. Ya el muchacho va a seguir teniendo más edad, se va a poner más violento y el muchacho no va a hacer nada en la vida. Buenas. Buenas, doctor. Diga usted. Lo llamo con referencia del tema de los medicamentos naturales. Ok. Yo tengo 25 años, doctor, y mi mamá tiene 48. Ajá. Y es diabética. Sí. Entonces, ella se inyecta insulina, le pusieron insulina 3 veces al día, y ella lo quiere sustituir, o lo ha hecho ya, lo sustituyó por el insumo, como usted dijo en su programa, de... hoja de mango. Oiga esa vaina. Oiga esa vaina. Agarre a su mamá y comienza a decirle del principio, dígale ignorante. Usted es un ignorante. Con todo el respeto, mamá, pero usted es un ignorante. Yo lo único que yo quiero es que usted se siga tomando su insulina y se beba la infusión, no un insumo. Es la infusión de que le dé la gana. Si usted se quiere beber una infusión de mango, de piña, de pera, de moringa, lo que sea, tómeselo, pero no deje la insulina, porque se te va a morir la vieja. Y ella es una niña de 48 años. Pero la insulina, si no se bebe la insulina, si no se inyecta la insulina y siguen los niveles de azúcar alta, en 10 años está sufriendo del riñón. Y se le va la función renal por estar tomando mango y no insulina. Ese es un buen ejemplo. Qué bueno, vamos a terminar el programa de hoy con ese ejemplo real que tú nos diste. Que tu mamá, con 48 añitos, joven, desarrolla una diabetes tan agresiva que tiene que tener insulina 3 veces al día
y que la señora de Cacoduro quiere cambiar la insulina por una infusión de mango. Vea qué vaina. Nos fuimos.